Da ni yma heno i gofyn i bobl ddosbarthu'r taflenni yma rownd yr ardal, rownd y ward yma lle. Mae'r ward yn golygu Penrhyn, Minffordd, Llanfrothan, Cloesor a Rhyd. A bydda ni'n neud i gofyn bobl wedi henwa rhif ffôn ar y taflenni yma, bod gan bobl rhywun i gysylltu efo. Neu fel arall, rhif ffôn Dawn a Fina, nawn ni wedyn drefnu bobl i weld nhw. Mewn ffordd, cael rhywun i fod ar gael os oedd angen ydyn ni. Enghraifft, fod rhywun eisiau ffonio, jyst i gael sgwrs weithiau, neu bod nhw eisiau nôl i siopa, neu beth bynnag yna. Felly, da ni eisiau cael bobl sydd yn barod i helpu. A chwarae teg, mae bobl Penrhyn wedi bod yn ofnadwy o dda. Mae yna dros 81, dwi'n meddwl, ar yr tudalen Facebook yna i wan. Mae yna anhygoel. Hefyd, da ni wedi cael gwybodaeth am y siopa lleol sydd yn fodlon mynd â gnwyddo allan i tai bobl. Ddim yn y restr y fanno. Chwarae teg, mae BM Taxis hefyd wedi cynnig mynd â pethau am ddim i bobl. A wedyn mae pawb yn ofnadwy o dda. Ac enghraifft arall ydy mae Gwasg Eryri wedi printio hein i gyd am ddim i ni lle. Mae dros 1000 o daflenni wedi cael ei printio am ddim gan nhw. Felly eisiau diolch fawr iawn iddyn nhw hefyd. Wel, ar ddiwedd Gareth yn reid ar Facebook mae gofyn am bobl i fod yma i helpu, nedig y bobl sy'n gallu mynd allan o tai. A dwi'n gallu dreifio, dwi'n gallu gwneud llawer yn byd arall, ond dwi'n gallu dreifio. Ac o'n i'n meddwl sy'n ni'n helpu bobl o'r ochr Minffordd. Wedyn, na i fynd â hein rownd hyn yma wan fy merch. A wedyn, os dyn nhw isio, gyfeiriganiad i fi, a na i fynd i'n ôl bethau i nhw. Wedyn, jyst gobeithio nhw'n i helpu'n gilydd. Newi edrych ar y newyddion wan, a maen nhw'n deud wan, maen nhw'n cloi pybia yma i gyd heno fe i ni. So sa neb yn mynd i fynd allan, a wedyn mae'n siŵr mae bobl ma'n nerfus iawn wan i fynd allan. So gobeithio mae iechyd ddigon da i fynd allan ac i fynd i siopa dros nhw. A jyst gobeithio wedyn, nhw'n i gwthio fo. Os ydych chi adra ac yn poeni methu mynd allan, beth i wneud, yn gyntaf ffonio y person sy'n ein hein wedi dod o drws chi, ffoniwch y person efo enw a'r rhif ffôn y fanna, neu ffonio fi a Dawn, a rhif ni ydy 770-15, a fyda ni wedyn drefnu bod yna rhywun yn dod ato chi. Yn aml ddonw mi fewn i tŷ, ond ydyn ni drefnu bod chi'n cael sgwrs ffôn efo nhw, a bod nhw'n gallu unai mynd i siopa i chi, neu wrach jyst rhywun i gael sgwrs efo chi, os ydych chi'n poeni am bethau. A mae hwnna'n rhan allweddol o hwn. Peidiwch eistedd yn tŷ yn poeni, ffoniwch ni i ni gael sgwrs bach.